Di video ini kita akan membuat ramuan hanya dengan satu buah jeruk. Ini jeruk biasa yang biasa kita makan sehari-hari, jeruk manis. Ini nantinya bisa kita gunakan untuk sebagai obat herbal untuk mengatasi batuk sedang dan flu. Jeruk mengandung banyak sekali vitamin C yang berguna untuk kesehatan badan kita. Dari jeruk ini bisa kita manfaatkan kandungan vitamin C-nya. Namun penggunaan jeruk ini untuk obat batuk, kita akan mengolahnya lagi agar khasiatnya bisa bermanfaat untuk obat batuk dan flu. Caranya gimana? Caranya cukup mudah sekali. Pertama, kita akan masukkan gelas atau toples atau apapun. Kita kocok-kocok seperti ini agar kondisi jeruk agak empuk. Artinya tidak keras. Ketika dipegang udah tidak mengeras seperti ini, lalu akan kita bakar. Kita tusuk, kemudian kita bakar menggunakan api sedang. Oke, maaf ini agak gelap. Ini kemudian jeruk akan kita bakar secara perlahan, namun jangan terlalu gosong proses pembakarannya. Bisa kita balik-balik seperti ini. Seringkali perubahan musim mengakibatkan terserang batuk dan flu sedang, kondisi badan menurun. Nah, kita bisa memanfaatkan jeruk ini sebagai konsumsi untuk menghilangkan batuk. Oke, cukup.
Aroma jeruk akan menyengat sekali ketika usai melakukan pembakaran. Nah, ini kita bisa buka, agak panas. Ini langsung bisa kita nikmatin dengan kondisi hangat. Tenggorokan akan terasa hangat ketika kita menikmati jeruk bakar ini. Oke, selamat menikmati dan selamat mencoba resep herbal kali ini. Semoga membantu meringankan batuk dan pilek Anda dengan menggunakan jeruk.